Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin wayah ini selalu dipenuhi warga nang ingin mendapatkan pelayanan kesehatan, sehingga memerlukan lahan untuk penitipan kendaraan roda dua maupun empat. Maka pihak rumah sakit pun berupaya untuk membebaskan lahan nang berada persis di samping rumah sakit atau dekat Jumbatan RK Ilir, nang terdiri dari tiga buah bangunan. Dua digunakan warga sebagai tempat tinggal wan sabuahnya gasan wadah usaha. Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin wahini selalu dipenuhi warga nang ingin mendapatkan pelayanan kesehatan, sehingga memerlukan lahan untuk penitipan kendaraan roda dua maupun empat. Pihak rumah sakit pun berupaya untuk membebaskan lahan nang berada persis di samping rumah sakit atau dekat Jumbatan RK Ilir nang berdiri tiga buah bangunan. Dua digunakan warga sebagai tempat tinggal, wan sabuahnya gasan wadah usaha. Pembebasan lahan ini anggarannya diusulkan melalui APBD Perubahan Banjarmasin tahun 2023. Namun usulan tersebut masih ditunda lantaran menyesuaikan dengan anggaran daerah. Demikian dipadahkan Direktur Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin, Dokter Muhammad Saukani, wayah takuni Prima TV usai rapat banggar bersama Badan Anggaran DPRD Banjarmasin wan tim anggaran pemerintah daerah Banjarmasin di ruang paripurna gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Selasa 5 September 2023. Menurut Dokter Muhammad Saukani, pihaknya kada menyangka bila rumah sakit nang berada di kawasan Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan ini mendapat sambutan nang luar biasa dari warga. Dibuktikan banyaknya warga nang ingin mendapatkan layanan kesehatan. Kondisi lahan rumah sakit saat ini memang ada lahan seluas 2.000, hampir 2.500 meter persegi itu di samping rumah sakit, antara rumah sakit dan jembatan. Itu memang kita perlukan ya untuk sarana parkir, karena saat ini problem Rumah Sakit Sultan Suriansah adalah minimnya lahan parkir yang tersedia, tidak sebanding dengan jumlah kunjungan pasien. Karena saat ini memang kita tidak membayangkan Rumah Sakit Sultan Suriansah ini kunjungan pasiennya itu semakin tahun semakin meningkat. Per hari sekarang berapa, Pak? Per hari kalau kunjungan rawat jalan itu antara 500 sampai 700 pasien. Sebelumnya? Sebelumnya berapa? Waktu 2021 itu sekitar 200 saja. Tiga kali lipat. 2022 naik di 400, sekarang 2023 naik lagi. Dokter Muhammad Saukani menyatakan, lahan nang akan dibebaskan sekitar 2.500 meter persegi dengan tiga sertifikat atau tiga persil bangunan. Sedangkan anggaran yang diusulkan untuk pembebasan sebagian lahan tersebut hanya sebesar 4 miliar rupiah untuk satu persil bangunan yang sudah mendapatkan persetujuan dari pemiliknya. Untuk dua persil bangunan lainnya masih dilakukan pendekatan. Ada yang dipakai untuk tempat tinggal oleh warga. Berapa, Pak, ini, Pak, anggarannya, Pak? Ya, kita tadi mengusulkan anggaran yang diperlukan untuk pembebasan sebagian ya, sebagian lahan, karena memang ada yang memiliki lahan itu, ada yang belum bersedia untuk menjual atau membebaskan lahannya. Jadi kita tadi itu menganggarkan yang mau dulu, yang bersedia dulu. Jadi ada anggaran tadi kita usulkan sekitar 4 miliar. Yang mau dari tiga tadi, tiga sertifikat? Satu, satu aja? Sertifikat yang di depan. Oh, di depan. Yang menghadap jalan raya. Duanya belum. Duanya belum, yang di belakang. Dokter Muhammad Saukani berharap tiga buah bangunan nang nantinya akan dijadikan wadah gasan parkir kendaraan ini bisa terbebaskan di tahun 2024 mendatang, karena lahan tersebut sangatlah diperlukan sebagai bagian dari peningkatan layanan di Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin.